Wart emol. Dät mer gern direkt duschen, gell? Sag emol. Der drot Bucher do is. Wie dumm und deppert. Ja, dieser. Es wuchert, dass er die ganze Framerate einbricht. Also sagt er, der wird net fertig. Genau wie der Bambus. Da sind die Melonen. Da schloft die Sau. So, geh fix da. Ab da, geh. Hab ich Critical Shot? Nein. Also, der Baum is grün da unten. Aber ernten tun mer jetzt nix. Denn wir brauchen ein paar Lämpchen. Aber mein Krempel, ja, pass auf. Soll noch wieder erinnert. Da lassen. Die los aa da. Naturstein hab ich aa zwei dabei. Die hot ei. Und der Axt dann, über 340. So, dafür brauch ich noch Obsidian Slabs. Haben wir sowas? Aber selbstverständlich. 20 Stück passen, oder? Das Spike Wall. Da der Kriegel schön. Old-timey Wagon. So, da krieg ich gleich mal acht außer. Ja gut, muss ausprobieren. Und das Eisen. Ich glaub, die nehm ich mit. Brauchst den Tisch noch? Geht aber nicht, oder? Pass auf, Lampen hab ich. Einen Back hab ich auch. Passt, oder? Vielleicht brauch ich noch, warte mal. Ein paar Setzlinge. Nimm fünf. So viel brauch ich gar nicht. Und Bunker, da bin ich wieder. In gepflegter Manier. Bin schon nass. Ja gut, da seh ich nix. Zeig den Baum da. Der sollt da rinne, könnt man, wart emal, weil ich grad da bin. Gleich mal groß setzen. Denn da soll da ein unterirdischer Garten herkommen. Glockt Kreazeig. Und wie, es reicht. Ne, der passt schon. So, pass auf, die Wänd muss ich noch austauschen wahrscheinlich. Damit die schöner wird. Ein Decken kommt auch noch einer. Aber die Frage is, da unter der Erde, ob da was wächst, wenn da finster is. Pass auf, mein Trick, wo in dir? Pass auf, da ein Bäumchen. Da einen Baum. Und da ein Baum. Mal schauen, ob er wächst. Ja, pass auf, da unten haben wir gesagt, Lampen brauchen wir. Hey, du ja. Also, die sieht schon gut aus. Oh, das wurde Licht. Weg das. Du, so mit die da. Machen sie die besser. Dann kann der praktisch die weg tun. Dann wirkt es ein bissel gemütlicher. Hört das? Bei der Leute mit. Komm du her. Nicht da her. Da drüben kommt gar nicht hin. Geht die besser? Net ein bissel ausgleicht? Halt die geritten, oder? Aber da vorn. Moment, da geht noch. Aber weiter drum. Da wird die finster, gell? Wenn du das so machst, dann leicht aber nur Murphy. Also ich sag dir, wir müssen bleiben. Also ich seh doch gar nichts mehr von meiner Dicken. Oder möcht die Dicken von hinten ausleichten. Was sagt ihr dazu? Da sind wir noch drum. Oh, Freunde. Der schleicht mit rum. Ja, Buam, Künstlerpech, gehört dazu. Ja, möchtest du die haben? Aber ich sag dir, die klangen, oder? Für die Helligkeit da oben klangt das. Was sagt ihr dazu? Bitte zwei. Idee vonnöten? Eher nicht, oder? Aber schau mir das an. Die Fleckerl da. Ich glaub, ihr Vater muss ich ein bissel tricksen. Mit hundsgemeinen Tricks. Ja, pass auf. Die Fackel von unten. Jetzt, wenn du mir die da hersetzt, dann muss die passen, oder? Der passt nicht schön. Das ist Luder. Oh, Scheiße. Die bleibt finster. Ja, das war der Block. Der bleibt da. Da ist auch wieder finster. Ja gut, ich sag mal zusätzlich 10 die Fackeln. Ich glaab, des hilft nix. Der hat Fackeln hier. Ja gut, mit dene Fleckerl, do muss ich leben. Oder ich bau noch irgendwas her, damit do heller wird. Ein Feuerplatz. Do is wieder Platt do. Der is ideal für e Feuer. Man horten muss do e bissel. Oh Gott, der kriegt gleich viere. Und, was sagt er dazu? Den is geil. Dann kriegt er zwei. Geht das? Ja, Freunde, des wird ja langsam gemütlich do drinnen. Kann do was draufstehn? Wahrscheinlich net, oder? Aber wie gesagt, do kann ich noch Dinger herzimmern. Irgendwelche Regale. Und der Scheiß do, was soll des sei? Do bleibt mir fern mit der Finsternis. So, pass auf. Do is noch e Fleckerl. Meine Zimmerlein. Wie schaut des aus? Do is bescheiden, gell? Was hast denn du noch? Mein Obsidian. Do is noch Magnetite. Ja, gut, die fix. Kein grad e bissel umeinander, gell? Do schlagen se die. Bei die Kohle do. Die gras ich aa noch ab. Oh Gott. Ja, der Wormwood. Der is wieder. Hab ich do mal runnergegraben, kann des sei? Hey, Schweinchen. Ein Problem oder was? Ja, doch. Dann hau ich des Kreuz ab.